Зоз вельким огньометом и интересантну програму и тогорочни Грознов бал прицагнул велїх любительох вина зоз покраїни и реґиона. Вино, грозно и ґуґлоф и того року були защитни знаки тей манифестациї, а за розлику од прешлих, по 10. септембер нащивительох буду забавяц познати мена з музичней сфери. U Karlovcima je mir praksa, znate, nije... У Карловцох мир пракса, нє лєм задумка. Ми тото порученє посиламе вшадзи, бо воно значне нє лєм за нас, покраїну и державу, алє за цали реґион. Грознов бал з рока на рок рошнє до вше векшей манифестациї, достава и медзинародни характер, бо єст вше вецей и викладачох и госцох зоз иножемства. Жадаме же би тота манифестация була важна нє лєм за локалну самоуправу, алє и за Войводину и Сербию. Вчера на главней бини наступели Деян Цукич и Владко Стефановски, а нєшка наступаю Кики Лесендрич и Пилоти и Кило Кило банда. У цеку дня отримани и едукативно-креативни роботнї за дзеци.